Kumríksudung Mising GK channel sokké Ponmo Mili bí, méngsam silo Takam Mising Porin Kébang sé, Dokua sok inam, Golden Jubilee sok silo, hek adainan longé silok longé iteré, mélokké bí idung. So mélo sin ajjoko léngkanto silo, éddíko pakdak jingo araso gíala dung, éddíko pakdak jingo appíngém tongkanna léngkanyé nolu kala dutoka. Sé silo taniyé bojé pakko gídung, mélokké miam dekko bojé yarak silo, appíngé kala dutoka ngo arasém gígola léngkanyé, nolu kala dulangka. Sé program dok chief guest pé gomnam, Doctor Jadav Payeng, Forestman of India émna tatnam bí, yamríksunam déké gíbídung. Sé dokotíngko, dokotíngko sé hotel atí atí so bidak sém ngolu kapolai sém tatpén léngkanyé. Kala dutoka. Supak sé dung Rajkumar Pegu sir bí, Mising film actor, director, script writer, so bí sé dokotíngko room so tedla dung sir bí so. Ngolu so Adi and Lene Miksi film opé, ngolu sé Aindrik longé sé mélok lok, ngolu sé dokotíngko ngoluké restaurant ko ita ngolu. So ngoluké prothom ko manimuni jul kosi ngoluké pagur ongo, ingi ongo, aipé dokoda amda. Mising, Mising oi. Mising oi. Odokké pitang oi do ngoluké leg piece, porok adina ngolu albia, albia ko ngolu lamata, doda kapun dokoda gitu si. Odokké ngoluké dona tingna ni sé ngoluké prai ngolu tholua Mising khadya. Tholua Mising khadya kuda ngolu so use dung. Odokké ngolu apo tingna dopé ngolu sampai kang bati ngolu use dung. Mising athar. Odokké apin dona pé sin kang ada ngolu bidung. Odokké regam aipé malik sudung. Aru ngolu sém, ngolu opé, ngolu bala gíné okai do bo, youth festival. Gídu sipu bo ngolu igotta. Odokké supak odo appíng aikang émna aru supak sin ngolu métula sém idung aru sém igela sin ngolu supak Gogamukh olo, ngolu lopi ko olo ngolu aun break pati dolo ngolu supak lopi do ngolu sém pinage ke geriya. Aduk aru supak okkom regam pala to maji dona kini sa aru okkom madung aji odém bulu ngolu supak Gogamukh olo ngolu appíng. Odém bulu appíng pada nang ngolu makum sudan gel ngolu. Sé sir bulu okol film omang so Mising réngam sok dírbí dírrap atí atí kídí sém léngkannam légapé sémpé, bulu aé dunggu sudan na sémpin hotel ém bila dung takam so gíala donam kanam kita, actually dokap gímap so kangkapé gíatoka Rajkumar Pegu sir bulu sé. Kangkapé gítoka. Mising athar atí atí so kabe gíno. Takam so gíala kam nang balik dung. Sa. Odokké tera sudo pé ngolu, minong bulu gogi to, adu sé kai pé ba tera sudo sé kai pé doni dung émna gra sudo so tera sudo émna ngolu asi bati ko bidu. Gamar pacha ngolu dokotíngko kudam léngkanto no. Kusém léngkanyé sé. Poro noging odokké bí atí atí Mising oiném kela léngkanyé odokké. Sé Mising attarong ém use dung, so, aro bati odokké sidé aro adam aro ira kokki monam sé gilas. Odém bulum use la so, mane ki noging. So, Firoz Kumar sir mé sin ríksudung sé Golden Jubilee ko so, sir bí so gípíla kapé কেনেকুৱা লাগিছে sé Golden Jubilee? মইতো গীপিলা, মই বিৰাট ভাল লাগিছে। আৰু মই ৰিচেপশ্যন কমিটিতো আছোঁ। ইয়াত ওতপ্ৰোতভাৱে জড়িত। আনবুৰি এই ৰিচেপশ্যন কমিটিত মই আছোঁ। Doctor GK product, GK channel, Ponmo Miliké, ইউটিউবত মই প্ৰথম কিবা দেখা সাক্ষাৎ কৰিছোঁ। Odokké silo ngonyi kangkin suto. Odokké অগণন মানুহ হৈছে। Sikhito tani iyépé émna ngo kinsomangai. আচৰিত পাইছোঁ। Odokké kané tané takamé sir ké sin channel ako dung, sir ké channel dok puyané, amin dé, channel. Ngokké Firoz Kumar Lagasu video buli. Firoz Kumar Lagasu video émna sir ké sin channel ako dung, édém sin takamé subscribe bila, like, share ki bilangka émna takam lo tong lupa dung. Odokké ngo supak lupa líkdung, sé Ponmo Mili ké paya channel so, appíngé subscribe bilang, like bilang, comment bilang émna réngamém. Sa. Ménggésunam réngam, séga siloké Takam Mising Porin Kébang Golden Jubilee sok ngok atí atí video tula léngkannam dé. Éddíko pakdak ding odém léngkantung, so nolu ainam aimangko lukan bilangka, odokké imur siyar lumur luyar kídém nolu luyin main subilang takamém kumpang gela siloké video sém tokkolok. Saipé.